Bon, Léa, des chansons, vous en avez d'autres sous le coude, en parlant des chansons des années 90. C'est vrai, Isabelle, j'ai écrit une lettre aux années 90 et à la musique des années 90. Chère musique des années 90, je t'écris cette lettre que tu ne liras probablement pas, puisque te connaissant, tu dois être encore occupé à tomber la chemise dans ta Benz en dansant le Mia de manière simple et funky. Message que j'ai un peu étudié, tes bébés, les chansons des 90s, et on peut les classer en plusieurs catégories. Alors d'abord, il y a les chansons prophétiques, celles qui annonçaient l'avenir de la planète, par exemple quand Ménélique chantait Bye Bye, quand Jimmy Somerville chantait Comment te dire adieu, ou encore Le triste partir un jour des To Be Free. Quant à Johnny Hallyday, il entonnait de sa voix de stentor Je serai là, et on le croyait tant il paraissait invincible, d'autant que son fils David chantait Tu ne m'as pas laissé le temps peut-être de signer le testament de... Oh non. Les inconnus aussi se sont montrés en avance sur leur temps. Eux qui, avec 25 ans d'avance, étaient capables d'annoncer à qui profiterait la politique de Macron avec Auteuil-Neuilly-Passy. Mécano venait déjà à la manif pour tous en chantant une femme avec une femme. Et la gaffe, comme toujours, visionnaire, lançait le débat sur l'immigration avec la Zoubida. Mais aussi l'écriture SMS et les textes de Jul avec Beau, B.O., le lavabo. Thierry Hazard décrivait quant à lui le Brexit avant l'heure dans son titre Un jour c'est oui, un jour c'est non. Manu Chao avait senti venir la crise des migrants et chantait clandestino illégal et il sentait déjà qu'on leur dirait ciao. Il y a eu cependant des titres qui, au contraire, se sont totalement plantés. Par exemple, vous, La Rousseau, vous chantiez Tu m'oublieras. Eh bien, la preuve que non. Ah, merci. Merci. Pareil, Rien que de l'eau, fredonnait Véronique Sanson. Alors, on aime beaucoup. J'attendais la vacherie. Mais bon, on sait qu'il n'y a pas que de l'eau dans son verre. De la même manière, désolé Bruno Pelletier, mais il est venu le temps des cathédrales. On voit l'état de Notre-Dame de Paris, on se dit, bof. Hein. Et que dire de tous les titres de Patrick Bruel, qu'on comprend mieux aujourd'hui, en y ajoutant quelques mots. Non. Par exemple, Casser la voix, mais pas que. Ou encore, alors regarde, dans mon slip. Ou encore, qui a le droit, en parlant de son testicule. Mais pourquoi? Alors, on ne cautionne pas du tout. Je voudrais savoir pourquoi son testicule. Qui a le droit. Ah merde. Bon, attends. Elle avait pas compris. Non, c'est même pas fini parce que je parle pas de toutes les chansons de 90 qui auraient pu être écrites pour Patrick Bruel ou plutôt pour ses aventures de massage comme Mets de l'huile ou Je te prendrai nu dans la SMIC à 1000 et enfin Tomber pour elle. Bref, mais les 90s, c'est surtout l'explosion de Céline Dion, la fameuse explosion, hein, avec les titres comprenant, plein de titres comprenant le verbe aimer dedans. Souvenez-vous, s'il suffisait d'aimer, ou Pour que tu m'aimes encore, avant d'embrayer sur totalement autre chose, avec des titres en anglais comme To Love You More, Love Can Move Mountains ou encore The Power of Love. Heureusement que Lara Fabian a débarqué dans les chanteuses à voix et a changé la tendance avec des tubes comme Je t'aime ou encore Si tu m'aimes. Et puis il y avait aussi Chère musique des années 90, toutes ces chansons en hommage à la nourriture. Vous vous souvenez Faudel qui clamait son amour pour les feuilletés au thon et à l'œuf frits dans de l'huile, tellement une brique. Voilà. Je me suis lâchée. Danny Briand qui de son côté ne jurait que par les crêpes au Grand Marnier dont il chantait les louanges dans Suzette. Sans oublier le groupe Mangez-moi qui chantait, qui chantait que Billy the Kick appréciait les champignons mais plus fracassés qu'en fricassés. Voilà. Enfin, personne n'a oublié Savoir aimer et celle-là, c'est vraiment la plus corsée de Florent Panini. Voilà. Attendez, non, il y a pire. Et que dire du Je crois que j'étais fatiguée. Et que dire du poète Stéphane Escher, qui n'aimait rien d'autre que les effets intestinaux du cassoulet de la veille en chantant Déjeuner en paix. Mais comment tu peux faire ça? Bref, chère chanson française des années 90, tu nous as fait danser, tu nous as fait pleurer. Pour certains, tu nous as fait pécho. Tu nous as fait rire aussi et tu as accompagné nos vies. Tout ça pour te retrouver dans la catégorie Oldies. Et laissez-moi vous dire que j'ai hâte de me retrouver dans 25 ans, d'écouter Aya Nakamura et Jul sur Nostalgie pour voir si ça a tout aussi bien vieilli. Merci beaucoup, Léa.